Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor. Fark yaratanlar başlıyor. Sevgili seyirciler, yeni bir Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz. Bugün karşınıza İstanbul'dan ibret alınacak bir öyküyle gelelim istiyoruz. İstanbul'da öyle semtler vardır ki zengindir. Oturanların hali vakti yerindedir. Ya da öyle semtler vardır ki fakirdir. Kimi varoş der, kimi kenar mahalle. Ama öyle bazı semtlerde var ki hem zengini bayağı zengin hem de fakiri bayağı fakir. Özellikle bir zamanlar işçilerin çalıştığı, fabrikaların çalıştığı Beykoz gibi semtlerse ne varoş diyebiliyorsunuz ne de varsız semtlerden biri olarak tanımlıyorsunuz. Özellikle şehir bölge planlamacılar buna çöküntü semtler diyorlar. Yani bir zamanın varsız semtleri, işinde gücünde insanların çalıştığı semtler o popülaritesini ya da iş imkanlarını kaybedince özellikle ekonomik ve ardından da toplumsal bir çöküntüye uğruyorlar. Beykoz çok kafa karıştırıcı bir yer. Bilmiyorum, İstanbul'a gittiniz mi? Bir taraftan dediğim ya çok zenginler var. Bir taraftan da bir zamanların fakir işçi aileleri. İşte bu kontrastı birilerinin buluşturması gerekiyordu. Özellikle fakir insanların hayatına katkı sağlamak gerekiyordu. Bunu da yılların Beykozlusu Şaban Tören başarmış gözüküyor. Yalnızca fakir insanlara el uzatarak değil, onların hayatında, oradaki gençlerin hayatında farklılık yaratarak değil, belki bir semtin içindeki barışı da sağlayarak, ekonomik olarak varlıklı insanların hiçbir şey olmayan insanlara el uzatmasını sağlayarak da bir köprü kurmuş durumda. Bu programda Fark Yaratanlar'da dünyayı kurtarmanıza gerek yok. Yeter ki çevrenizdeki insanlara, yaşadığınız çevreye etkiniz olsun. İşte Şaban Bey'in bu köprü işlevi de bu etkinin en güzel göstergelerinden bir tanesi. 1950'li yılların başında sanayi atağına kalkan genç Türkiye Cumhuriyeti'nin işsiz bireyleri için iki umut kapısı vardı. İlki, Türkiye'de işçi isteyen acı vatan Almanya, ikincisi ise taşı toprağı altın İstanbul. Almanya dedikleri gitti söndür dilleri. Yuvamı da yıktım Almanya, başımı da yaktım Almanya. Nereden çıktın Almanya? Almanya'ya işçi yazılamayanlar kendilerini İstanbul'un tam ortasında buldular. O yıllarda İstanbul'un fabrika bölgesi ise bugün Boğaz semti olarak geçen Beykoz'du. Başta Paşabahçe olmak üzere birçok fabrikayı barındıran Beykoz bir işçi semti olarak kuruldu. Fabrikaların çevresinde gecekondular, gecekonduların içinde ise hayallerini yakıp evini ısıtan işçilerle Beykoz bir umut semti oldu. Ancak gel zaman git zaman, yıllar içinde Beykoz şehir merkezinde kalıp fabrikalarda kapanınca bu umut semti şehir bölge planlamacıların tarifiyle çöküntü semtine dönüştü. Boğaz hattının değer kazanmasıyla da gecekonduların bacaları lüks konakların gölgesinde tütmeye başladı. Beykoz'da bugün kapanan fabrikalar yüzünden işsiz kalan aileler hayata tutunmaya çalışıyor. Kendileri için yeni bir çıkış yolu, çocukları için güvenli bir gelecek arıyorlar. Büyük bir travma yaşayan semtin hayata yeni başlayan gençleri ise tehlikeli bir yolda yürümeye çalışıyor. Neyse ki gençler bu riskli yollarında yalnız değiller. Beykozluların kurduğu Beykoz Vakfı gençlere rehberlik etmeye çalışıyor.
Beykoz işçi kenti. Eğitim oranı düşük. Beykoz ağırlıklı işçilerden oluştuğu için yoksul bölge. Her gecekonduda 7-8 çocuk var. Beykoz'da fabrikalar kapandıktan sonra Beykoz'da büyük bir yoksulluk baş gösterdi. Tabii yoksulluğun getirdiği ortamda yanlış çocuklarımızın uyuşturucuya, çocuklarımızın mafyaya, çetelere karşı ilgisi artmaya başladı. Çünkü eğitim yok, iş yok, aş yok. Sorun çıkınca sorunlardan kurtarmak için de biz dedik ki Beykoz'da sanatla ilgili girişimi çok üst düzeye çıkaralım ve biz sosyal sorumluluk projesi başlatalım. İnsanların ayağına giderseniz, çocuklara olanak sunarsanız bu güzellikler ortaya çıkıyor. Yoksa kenarda, köşede kalan çocuklarımızın farklı yollara sapmasını engelleme şansımız olmuyor. Beykoz'un gençleri ve çocuklarını hayatın tuzaklarından korumak için çalışan Beykoz Vakfı'nın kuruluşu aslında çok eskilere dayanıyor. Ve bu örnek vakfın temelinde işçi aileleri harca atmışa benziyor. ...1994 senesinde Beykoz'da Beykoz Vakfı'nın kuruluşunda aktif görev aldım. İlk kurucularından biriyim. 19 kurucumuz var. O yıllarda sendikacı olduğum için vakfın kuruluşunda bütün örgütlenmeyi ben yaptım. İnsanları bir araya getirdik, Beykoz Vakfı'nı kurduk. Beykoz Vakfı elit bir vakıf değil, ya halktan kopuk bir vakıf değil. Bütün halkın bütün sorumluluklarını üstlenen, Beykoz'un gelişmesini öne alan, halkla iç içe, işsiz gençlere iş bulan, bölgedeki zenginlerle yoksullar arasında bir köprü durumunda bir vakıfız biz. Pek bir bakımsızmış ya. Şuraya şöyle 2 basketbol koy. Merhaba arkadaşlar. Beykozlu işçi ailelerinin kurduğu ve Beykoz'da yaşayan iş adamlarının desteklediği Beykoz Vakfı çocukları sanatla değiştirmeyi amaçlıyor. Vakfın bünyesinde açtıkları keman ve tiyatro kurslarında çocuklar çok cüzi bir aylık ücret ödeyerek bambaşka bir dünyayla tanışıyorlar. Keman gitardan daha kolay bir enstrüman ve çocukların daha fazla ilgisini çekiyor. Ve anket yaptık. Hangi müzik enstrümanıyla çalışmak istersiniz dedik. %99 keman çıktı. Onun için keman. Beykoz Küçük Kemancılar Grubu 25 kişilik. Buna 4 tane konser verdi. Ayrıca şimdi tiyatroda 100'e yakın öğrencimiz var. Hem küçükler hem büyükler. Ve 2 oyun sahnelediler. Biz yaklaşık tiyatro ile ilgili 15.000 okullardaki çocuklarımıza ücretsiz tiyatro gösterimlerinde bulunuyoruz. Yani İstanbul'da bütün ilçelerin 15 ile 30 yaş arası anket yapsanız Beykoz kadar tiyatro izleyicisi çıkmaz. Onun için biz Beykoz'daki bütün çocuklarımıza tiyatroyu sevdirdik. Onun için biz çok önemsiyoruz bunu. Ayrıca gitar çalan 25 öğrencimiz var. Bunun yanında şimdi Yaylı Sazlar grubunda yeni bir eğitime başlıyoruz. Halk dansları topluluğumuz var. Ve halk danslarıyla ilgili Beykoz Vakfı bünyesine yetemedik biz bu çalışmalara. Ve 2 tane dernek kurduk. 2 dernek çatısı altında şimdi bu çalışmalar yürüyor. Ve bütün okullarda da halk dansları ekipleri kuruldu. Bunların hepsinin öncülüğünü biz Beykoz Vakfı olarak biz yaptık. Onun için çocuklara çok değer veriyoruz. Onları sanatsal yönlerini güçlendiriyoruz ki sokaktan kurtaralım. Yatar yuvarlanırsın dans niyetine. Sizi terbiyeye dert ediyorum. Ay yok, ben gelmem. Daha kültürlü oluyor insan, daha bilinçli oluyor. Ve yani ben buraya geldikten sonra önceden böyle bu kadar çok konuşkan bir insan değildim. Buraya geldikten sonra biraz daha aktifleştim. Okul hayatımda, normal hayatımda daha aktif bir insan oldum. Bir şeye gidiyorum. Boyumuz posumuz aynı. Nereden çıktı bu ufaklık kavram ya? Kusura bakma be kardeş. Ben ufaklıklara hep ufaklık derim de. Hey merhaba. Hop hop ne oluyor gelirken? Cumartesi günleri geliyoruz buraya. Cumartesi günleri daha çok boş oturuyordum böyle. Yani sıkılıyordum böyle. Ama buraya gelince daha bir hayatım daha nasıl diyeyim aktif olmaya başladım. Okulda da burada da. Yani söyleyince arkadaşlar işte cumartesi ne yapıyorsun diyorlar. Mesela tiyatroya gidiyorum diyorum. İşte böyle ha falan diye daha bir hoş karşılanmaya başladı. Beykoz Vakfı ilk başlarda çocuk bulmakta da, ailelerinden destek almakta da sıkıntı çekmiş. Yine de gecekonduya giren keman
kısa zamanda pek çok şeyi değiştirmiş. Çocuklar müzikle, sanatla tanıştıkları vakit bunların direkt olarak eğitime, kendi eğitimlerine yansıttığını görüyoruz. Eğitimlere olumlu şekilde yansıdığı vakit çevresindeki diğer gecekonduda oturan çocuklar da sanata karşı, kültüre karşı, Beykoz Vakfı'na karşı yaklaşımları değişiyor. Ve korkunç talepler alıyoruz, inanamazsınız. Yani bu çocuklar korkunç değişime uğruyor. Yani gecekonduya kemanla girdiği vakit, gitarla girdiği vakit çevresindeki bütün okulunda ve çevresindeki bütün arkadaşlarının ilgisini çekiyorlar. Bu da büyük bir Beykoz'da, böyle yoksul bir semtte büyük bir çocuklar arasında değişim olduğunu gözledik. Onun için bu projeleri öğrenmeye çalıştık. Annem Beykoz Vakfı'nda bir koroya gidiyordu. İşte oradaki hocalarımdan esinlenerek ben de keman çalmak istedim. Ve öyle başladım. İlkokul 1. sınıfta başladım keman çalmaya. İşte yaklaşık 7 senedir keman çalıyorum. Gelecek hayalim Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi müzik bölümünde kemanımı ilerletmek. Üniversitede de iyi bir konservatuara girip müzikle ilerlemek istiyorum hayatımda. Kendime özgüvenim geldi. Beni arkadaşlarımdan ayıran daha farklı bir özelliğim olmuş oldu. Bir keman öğrencisi çok zor yetişiyor. Her enstrümanın bir zorluğu var. Ama iş çocukları olunca onların dikkatlerini açık tutmak çok zor. Mesela burayı sevmezlerse, bizi, müziği sevdiremezsek onlara yapmak zorunda oldukları bir şey değil bu, hobi çalışmaları. Çalışmalarımızı hafta içi, okulda oldukları için hafta sonları, cumartesi ve pazar günleri yapıyoruz. Toplu derslerimiz oluyor. Senede 1 ya da 2 defa konserimiz oluyor. Konserlerimize yakın toplu dersler yapıyoruz. Zaten Küçük Kemancılar Müzik Grubu'nun en büyük hedefi özgüvenlerini arttırmak. Onların hayata hazırlanmalarına yardımcı olmak. Biz burada keman öğretiyoruz, evet, keman çalmayı, ama en büyük hedefimiz bir şeyleri paylaşmak, sevgiyi paylaşmak. Öncelikle ders notlarına etki ediyor bu. Yani sınıf başarılarına, performanslarına. Kendilerini müziğin diliyle ifade etmeyi öğreniyorlar. Daha rahat ifade ediyorlar. Babalarının elleri fabrikada makine tutarken bu çocukların elleri keman tutuyor. Onlar sanatın ve müziğin değiştirici gücüyle farklı bir kadere imza atmaya çalışıyor. Yani benim annem burada. Yani buldu öğretmenim. Ben de çok memnunum öğretmenimden. Okulda çalıyorum bazıları. Müzik öğretmeni istiyor. Arkadaşlarım sınıfta tek keman çalan ben olduğum için hepsi kemanın başına uçuşuyorlar. Ben ilk kemanı televizyon izlerken çok hoşuma gitti. Öyle güzel bir şarkı çalıyorlardı ki babama dedim, baba ben de keman çalmak istiyorum dedim. Babam araştırdı, başladım. Çok şey değişti. Okulda mesela bütün öğretmenler tanıyor beni. Şarkılar, daha yeni şarkılar öğrendim. Kemanda daha çok geliştim. Tabii ki de şaşırıyorlar. Konserlerde falan annemler çok heyecanlanıyor, babam falan. Yani hepsi çok memnunlar öğretmenimizden de. Ben büyüyünce konservatuvar okuyacağım. Hem de zaten halk oyununa da gidiyorum ben. Nüfus kağıdında Holstein diye yazıyordu. Oradan esinlendim. Beykoz Vakfı'nda dersler birçoğu gönüllü olan öğretmenler eşliğinde veriliyor. Ancak vakfın yeni projeleri hayata geçirebilmesi ve daha fazla çocuğun hayatında fark yaratabilmesi için daha çok desteğe ihtiyacı var. Vakfın aslında diğer vakıflardan ayıran en büyük özelliği ise Beykoz semtinde yaşayan varlıklı ailelerin destek olması, bir anlamda hiç tanımadıkları, bilmedikleri insanların hayatında bilerek fark yaratmaları. Bir anlamda bir semtin içinde bir huzur ortamı oluşuyor. Zenginle fakir bu vakıf sayesinde buluşuyor.
Beykoz Vakfı olarak biz 100 yoksul ve başarılı öğrenciyi Acarkent ve Beykoz konaklarından oluşan 100 kişiyle tanıştırdık. Bir araya getirdik. Onlara abiler, ablalar bulduk. Ve onlar 100 öğrenciyi sahiplendiler. Her pazar günü, hafta sonları kendi çocuklarının o yoksul öğrencileri buluşturup onların hayatlarına yön veriyorlar. Onların ailelerine yardım ediyorlar. Onun için biz 100 tane yoksul ve başarılı öğrenciyi vakfın eğitim komisyonu olarak onlarla tanıştırdık. O projeyi şu an götürüyorlar. Şu an giderlerimizi bölgedeki bir iki iş adamı, Beykoz Belediye Başkanı Yücel Çelikbilek bu konuda bize büyük destek. Bu yapacağımız büyük sorumluluk projesinde de bize büyük desteği olacağını düşünüyoruz. Onun için biz yönetim kurulu ve bir iki iş adamı ve gazeteci arkadaşlarımız var. Onların desteğiyle bugüne kadar geldik. Ama bundan sonra bu projelerin daha da olumlu hale gelmesi için ekonomik olarak sponsorlara ihtiyacımız var. Ben işçi kökenliyim. Yani Beykoz'da 3 kuşak Beykozluyum. Fabrikalarda büyüdüm. Ama bu çocuklarımızı, özellikle emekçilerin çocuklarını sanatla, kültürle tanıştırmak benim için büyük bir sevinç kaynağı oluyor. Şaban Tören ve Beykoz Vakfı çalışanları örnek bir sosyal sorumluluk projesiyle semtlerinin geleceğine sahip çıktılar. Çocukların sanatla değişebileceğini gösterip yeni bir yazgıya imza atmaya çalıştılar. Eli keman tutan, tiyatro sahnesinde kendi geleceğini arayan çocukların küçük dünyasında büyük bir fark yarattılar. İstanbul'un ortasında unutulmaya mahkum çocukları hatırlayıp o çocukların hayatında koskocaman bir fark yarattılar. Sevgili seyirciler, Şaban Tören'in hikayesinden alınacak çok ders var. Kimi zaman aynı semtte yaşadığımız insanlar arasındaki ekonomik uçurumu, kültürel uçurumu gözden kaçırıyoruz. Onlara bırakın bir el uzatmayı unutup gidiyoruz. Oysa Şaban Bey gibi isimler bizlere bir köprü görevi üstlenip bu insanlara nasıl uzanacağımızın bir anlamda kullanma kılavuzunu gösteriyorlar. Nasıl ulaşacağımızda bir köprü oluyorlar. Siz de ya Şaban Bey gibi fark yaratan birisiyseniz ya da böyle bir isim tanıyorsanız bu programa nasıl katılacağınızı kısa bir aradan sonra anlatacağım. Sevgili seyirciler, Sabancı Müzesi'ndeyiz, The Seed salonundayız ve fark yaratanların sonuna geldik. Bu programa nasıl başvuracaksınız? İnanın zor değil. Eğer bir internet kullanıcısıysanız lütfen www.farkyaratanlar.org adresine girin ve bizim formumuzu doldurun. Olur o internet yoktur, o zaman telefonu alıyorsunuz, herhangi bir telefonu, cep telefonu da olur, ev telefonda ve bizi arıyorsunuz. 0212 249 23 14 nolu telefonda arkadaşlarımız size nasıl bu programa başvuracağınızda yardımcı oluyorlar. Yeni bir fark yaratanlarda buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliği